Le sermon a voi hnihnak mithianghlim lawr thu kan sim leh ding ih, Baibal Cathiang ka rak siar ta ding. Thesalonika kuat khat bung 4 cang 13 in, sikhalsehla u le nau tla, midang ruahsannak nei lo pawl vek ih nan riah a siat lonak dingah a itthatmi pawl ih thuhla thei lo ih nan um ka duh lo. Ziangahtile Jesuh cu a thi, a thosal ti kan zum asile, Jesuh ih a itthatmi pawl cu Pathian in amai rual in a run hruai hai leh ding a si. Curuangah Bawipa ih thu hi, Bawipa ih thu in hihi nan hnenah ka lo sim a si. Kannih Bawipa ih rat ni tiang, rat tiang nung ih a tangtu pawl in a itthat pawl cu kan khelh hrimhrim lo ding. Ziangahtile Bawipa amah rori cu au thawm thawn, vancungmi lu bik ih aw thawn le Pathian tawtawrawt aw thawn van ihsin a rung ṭum ding. Cule Khrih ih mithi pawl cu an tho hmaisa ding. Cuih hnuah kannih nung ih a rak ummi pawl cu boruak ah Bawipa tong dingah anmah pawl thawn hmunkhat ah mero lakah lakso in kan um ding. Cuticun Bawipa ih hnenah kumkhua in kan um ding. Curuangah hi thu pawl tla hin pakhat le pakhat hnem aw ton uh. Cathiang kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Mizan ah mithianghlim lawr ih pomdan dik lo pawl thu kan sim ih, ka rel zo vekin mithianghlim lawr kan timi zumtu kohhran caan ih Pentecost ni ihsin Jesuh Khrih a rat ni tiang ih a mithiang la dingin a ra leh ding ih, cumi ni ih a ummi zumtu pawl a hnenah a huho rori in laksak, in lak leh ding caan kha mithianghlim lawr rapture kan timi cu si. Cumi cu a pom lotu Khristian ti aw lakah khal in tampi an um, asinain Baibal ih in zirhmi a si ruangah el theih a si lo ti kha ka sim duh. Paul tla cun Titus hnen ih ca rak kuatnak ah Titus bung 2 cang 13nak ah ruahsannak lungawi umza kan Bawipa Jesuh Khrih a rat salnak ding kha ti rori ah ruahsannak, blessed hope, မင်္ဂလာရှိသောမျှော်လင့်ခြင်း, beiseina lawmawm a ti ih, ruahsannak lungawi umza a ti. Jesuh Khrih mithiang in lak ding hi, ruahsannak thluasuah umza, lungawi umza ti rori in Baibal ih kawhmi a si. Ziangruah minung tampi mizan ah ziangmawzat ka sim zo nain an pom lo ti si len, Baibal khuitawk hmanah rapture timi ṭongfang kan hmu lo pi, tiah an ti a si ngai. Baibal ah rapture timi ciah ṭongfang hi hmuh ding a um lo. Asinain a ratnak ṭongfang ihsin tuizan ah rel ka duh. Rapture kan ti reromi hi Baibal ah a ṭongfang ciahciah um lo ngai. Asinain um lo hmansehla Baibal ih in zirhmi thil a si. A thuhla hi Baibal ih in zirhmi a si. Rapture timi ṭongfang cu Latin ṭong ihsin rapio silole rapere ti ih rami a si. Cucu lakso, caught up Mirang in an ti ih, Greek ah cun harpazo tiah a ti ih, himi hi kan Baibal ah Greek ṭong ah Thesalonika kuat khat bung 4 cang 17 le Dungthluntu bung 8 cang 39, Korin kuat hnih bung 12 cang 2 cang 3nak lamah kan dung kum 14 lai ah khan mi pakhat ka theihmi, Khrih ah mi pakhat ka thei, cumi cu van dot thumnak ah lakso in a um, khatawk ih lakso a timi le Dungthluntu sungah Filip in, Thlarau cun Filip cu a lakso ih, tiah kan hmu ih, cun, Thesalonika kuat khat bung 4 cang 17 ah lakso in kan um ding. Khatawk ih lakso a timi kha Greek ah cun harpazo a si, caught up. Latin ṭong ah cun rapeo silole rapere ti ih ra a si. Cuti a si ruangah rapture timi hi khai ṭongfang ihsi ra a si. A umzia cu lakso maw, hmun khat ih ta hmun dang ih cawi lak tinak a si. Curuangah Bawipa Jesuh Khrih a ra sal ding ih a mithiang pawl, Thiang Thlarau hminsinmi pawl hi lakso in kan um ding timi hi mithianghlim lawr kan ti rero ih kan hngahhlap zetmi le kan beiseimi beiseinak lungawi umza cu a si. Le cumi cu Baibal in in zirhmi thu a si ruangah ka sim zo vekin el theihmi thil a si lo. hmun tampi ah kan hmu, asinain tuizan ih kan siarmi Thesalonika khan fiang tukin kan hmu. Paul in, ka u le ka nau pawl, midang ruahsannak a nei lomi pawl vek ih riahsia in nan um lonak dingah a ihthatmi pawl ih thuhla thei lo in nan um ding ka duh lo. Ziangahtile Jesuh Khrih cu a thi a tho sal ti kan zum asile, Khrih ih a ihthatmi pawl cu Pathian amai rual in a run hruai ding a ti. Mithianghlim lawr a ra thleng lai ding. Cumi cu Bawipa Jesuh a ra ding ih a kawhhran fale pawl la dingah cucu mero tiang lawng a rung thleng ding ti kha Thesalonika kuat khat bung 4 cang 17nak ah mero ah a ti ruangah leilung ah mithiang lawr ahcun Jesuh rung thleng lo, mero tiang lawng rung thleng ding ih ziang a thleng ding, van cungmi cungnung bik in a run thlun ding ih tawtawrawt maktara run phaw in a rat ding thu kha fiang tein hitawk hmun ah kan hmu. Cutawkah ziang a cang ding ti len Khrih ih a ihthatmi pawl cu amai rual in a run hruai ding a ti ruah. Hi ṭongfangte hin ziang langter? Pentecost in ihsin kawhhran caan ih zumtu a thimi pawl hi Khrih ih ihthatmi tiah Baibal a kawhmi an si. Cumi pawl hi tuah khui ah an um, leilung ah an vak tawi lo, thlan ah an ihthat men lo. An spirit and soul, an thlarau le nunnak a si lo le, an thlarau le thinlung thawhsalnak taksa tel hrih loin Khrih hnenah an rak cawl zo, an rak um zo tinak a si. Cumi kha Jesuh a rat sal tikah amai rual in a run hruai ding ti kha Thesalonika kuat khat bung 4 cang 14 ah ka siar sal ding. Ziangahtile Khrih cu a thi a tho sal ti kan zum asile, Khrih ih a ihthatmi pawl cu Pathian in amai rual in a run hruai hai leh ding a si. Khuitawk ih ta, van ih ta a run hruai ding, mithianghlim lawr a thlen tikah zo pawl, zumtu a rak thi zomi pawl kha ziangah so cuih van thleng zo cu a run hruai sal rero ding? Aw, thawhsalnak taksa thawn tu an um hrih lo. Thlan ah an taksa, an leilung taksa simi kha um lai. Tu ahcun an thlarau le thinlung, soul and spirit lawngin van ah an um lai. Cumi kha thawhsalnak, mithianghlim lawr a thlen tikah thawhsalnak taksa nei sal in, thi thei nawn lo sunglawimi taksa rori nei sal in, cuticun taksa, thinlung, thlarau pumhlum ih Pathian ih minung in rak sersiam dan vek khan thi thei nawn lo, ṭoih thei nawn si lo taksa thawi an thawhsalnak dingah a run hruai kir salnak ding a si. Cun Jesuh Khrih mithianghlim lawr tiang ih nungdam ih rak ummi zumtu kan um lai, a rak dammi kan um lai si le, thi ta kher loin mitṭhep karah kan taksa ih van taksa ah, thi theimi taksa thi thei lo ah, ṭoih theimi ṭoih thei lo ah, sunglawi lomi taksa, sunlawinak taksa, van taksa in vuk tiah mitṭhep karah Korin kuat khat bung 15 cang 51 in 55 tiang kan siar si le kan hmuh vekin thlengsak in kan um ding. Cuticun kan khelh lo ding ih nung lai pawl in a rual in mithi thosal, zumtu thosalmi thawn a rual in mero lakah Bawipa tong dingah, hmuak dingah, tong dingah lakso in kan um ding a ti. Khami kha si mithiang lawr cu. Curuangah a rung thleng tengteng dingmi thil a si. Cui mithiang lawrnak dingah zianghman hminsinnak pek ta in tum lo. Ram khat le ram khat an do ding, paam a thleng ding, ling a hnin ding ti pawl hi mithianghlim lawr hrang a si lo. Second coming, kum sarih harsatnak cem zawng ih Jesuh Khrih a rat sal ih Olive tlang par ih lalram din ding ih a ratnak ding ih thil hminsinnak a si. Mithianghlim lawr cu tuizan khalah a thleng thei, zianghman hminsinnak in pe tum lo. Cuti a si len second coming hrang ih hminsinnak hman kan leilung tlunah a thlam tein a thleng rero zo a si ahcun, cumi hlan ih thleng ding mithiang lawr tla cu a nai sinsin tinak a si. Ziangtikah zo pawl so a lawr ding? Thiang Thlarau ih a hminsinmi, amai ta ih a hminsinmi lawng a lawr ding, Khristian pohpoh a lawr lo ding. Curuangah zumtu na tel kem cui ni ah, tanlaih cun thir lawng a hip vekin Khrih in amai nun neitu lawng hip ding. Tu ahcun piangthar taktak lo pin kawhhran hnaṭuannak ah kul a ta in kan ṭang thei, kan rak zep aw tel thei, member lakah tel ve men kan rak tel thei a phunphun ih sinan Khrih Thlarau kan neih taktak lo ahcun Rom bung 8 cang 9 ah Khrih Thlarau nei lomi cu Khrih ta an si lo a ti. Curuangah Khrih Thlarau a neimi pawl lawng hi lakso in kan um ding a si. Unau, na ready zo maw? Na man zo maw? A rei hi a zum um nawn lo. Ni ziangtik kum ah nazi paziat ah zohman in kan thei lo. Asinain a thleng tengteng ding, zum lo khal awla a thleng ding, ziangah Baibal ih simmi a si, pom lo khal awla a thleng ding, Baibal ih simmi a si. Jesuh Khrih thuhla thawi pehpar aw in kan Baibal ah hin voi 333 hi Baibal ah, thukam hlun ah kan hmu. Cumi cu Jesuh Khrih leipar ih a rat ih Bethlehem ih a suah ih a thi a thawhsal ah khan voi 109 a famkim zo, voi 333 ah voi 109 a famkim zo, a vek ciahciah in a famkim, thukam hlun ih a rak sim vek ciahciah in tui a famkim hrih lomi khal hmailam ah hin a famkim thluh ding. Thuthimnak ah Bethlehem ah a suak ding a ti vekin Bethlehem taktak ah a suak. Falahim in a pai ding a hring ding a ti vek, Falahim in a pai a hring taktak. Kha vek ciahciah in Baibal ih simmi a si ruangah mithianghlim lawr khal hi a thleng tengteng dingmi a si. Cui caan ah cun zumtu kan ṭhen zomi, tui mitthli thawi thlanmual ih kan thlahmi pawl thawn tonawknak sunglawi tak a um ding van ah maktara ih lungawinak a thleng ding kan ṭhenmi, lungleng tak ih thiang lo cingte ih kan ṭhenmi pawl thawn tonawknak um ding. Jakob a fapa Joseph a thi hmang a timi kha kum ziangmawzat hnu ah a nun thu a theih tikah Egypt ram ah Joseph tong dingin a va. An pa fa Egypt khuahnar ah an tonawk tikah lungawi takin an pom aw ih an ṭap. Cuvekin nikhat ni ah cun kan ṭhen zomi pawl hi dam tak le sunlawinak taksa thawn kan tong ding. An thihpimi natnak khal an taksa hmuh ding um nawn lo in, van taksa sunglawimi taksa, thi thei nawn lo, na thei nawn lo, ṭawnṭai thei nawn lomi taksa thawn thlengin kan um ding ih, in rundamtu Jesuh kha cui ni ah cun hmu loin tuah kan bia, hmu loin kan zum, hmu lo nain kan duhdawt. Cumi kha a taktak in kan hmu ding ih kan mit rori in hmaton in ziangtluk in a nuam ding, duhdawtnak thawn in rak pom ding. Cutikah cun a kut hmasi le a hnak hmasi tu tiang a reh hrih lomi kha kan hung hmuh tikah in duhdawt zia hi kan fiang ding. Unau na tel kem, himi hi ṭhih ṭhai awknak men le hnem awknak satliah, minung ih hnem awknak satliah men khal a si lo. Baibal ih in simmi a si ruangah, ziang a ti, Thesalonika kuat khat bung 4 cang 18nak ah hi thu hin pakhat le pakhat rak hnem aw ih, lakso in kan um ding, kumkhua in Bawipa ih hnenah kan um ding, hi thu in pakhat le pakhat rak hnem aw uh, a ti. Unau, a thleng cing ding. Curuangah leilung tlunah kan ṭap, kan aihram, kan tuarnak hi a rei lo ding. Jesuh ih hmel kan hmu cing ding ho khaw. Kan khawvel caan hi zoh vivo sehla a siat lam a pan zia hi, hi pawl hmuahhmuah hlanah mithianghlim lawr tla cu hminsinnak hman pe ta loin a um ding, a ra cih ding. Curuangah Thlarau Thianghlim hminsinmi na si zo maw? A ta si dingin tacik khennak na co zo maw? Na co zo a si ahcun sun ah maw zan ah a rat khal a si len buai ding a um lo. Baibal thiam pawl le mifim pawl in an simmi cu leilung tlun ih siatnak rapthlak bik a thlen ding ni cu mithianghlim lawr ni hi si ding. Ziangtile mawṭaw mawngpa a piangthar ih a passenger an piangthar lo pang sehle lakso ih um cun mawṭaw accident. Curuah leilung tlun ah hin vanzam mawng khal amah a piangthar ih a passenger mi pawl piangthar lo an um a si len piangthar mi lakso ding si tikah a vanzam kha mawngtu um nawn lo in. Curuah leilung tlun ah hin mithianghlim lawr ni tluk ih siatnak rapthlak thleng ding hi um lo. Asinain zumtu hrangah cun ruahsannak lungawi um za a si. Curuangah Baibal ih simmi hi a ṭongfang ciahciah um lo ti men ih hnawl a theih lo. Baibal vek kan ti hi a ṭongfang vek ciahciah in a si, a um thluh tinak tengteng si lo. A thu sawn kha Baibal ih zirhmi a si maw timi hi thupimi a si ti kha tuizan ah sim bet ka duh. Cui mithianghlim lawr dingin Jesuh kan tong ding. Jesuh a rei hlanah a duhdawtu hmel kan hmu ding, a ra tengteng ding. Na man zo maw? Piangthar zo kan si khale leilung tlun lawnglawng a thinlung ret in phum aw hlah uhsi. Vanlam cuan ih um a cu tawtawrawt aw in in ko cing ding. Cutawkah sungkua tein kan kim kem. Noah te sung cu lawng sungah an sung tein an um thluh vekin sungkua tein kan kim lo le ngaihven thlang uhsi zumtu pawl. Leitlun thil ta rori ah hawi bang duh in zuam in tlan rero hlah uhsi. Zumtu hrekkhat a mawi tawk Pathian in malsawmnak tla lo pek zo kha duhtawk thiam awla tu cun sungkua tein Pathian biaknak lam le rawngbawlnak lamah kan hmang aw kei uh. Bawipa Jesuh kan ton tikah sal ṭha le rinum na ti ṭha ti ih a kaa rori fakmi si ding tla hi ziangtluk duh um a si. Kan tong cing ding Jesuh Khrih khawvel hi kan neihmi zate kan inn le lo hman hi kan tlansan thluh lai ding. Zum lotu si run hmang rero men ding. Cumi cu kan nei lo ding ka ti, kan neih thei ahcun kan nei ding. Ṭha ṭha khal nei ko aw poi lo sinain leitlun lawnglawng kan thinlung phum nawn hlah uhsi. Kan khawvel caan hi se tuk zo. Vanlam cuan ih um a cu Jesuh Khrih mero par ihsin a ra cing ding. A rei hlanah cutawk hmunah lakso kan si ding zumtu pawl. Cumi cu kan hrangah ruahsannak lungawi um za si. Khawvel ih kan ṭahnak, kan dam lonak hmuahhmuah khal cem thluh in leidip taksa, van taksa in ṭoih thei, ṭoih thei lo ah, thi thei, thi thei lo ah thleng in zumtu hmuahhmuah van mero lakah Bawipa Jesuh thawn kan vun tong aw ding ih a nomdan ding. Cumi kha thukam hlun ah Israel pawl in puai pasarih an neihmi lakah Pentecost ṭheh in puai ṭheh ih an puai kha ziang tawtawrawt puai, tawtawrawt an phawi Jerusalem ah hmun tin ih ta an tongkhawm ih puaipi ropi khawmpi an tuah vekin van mero lakah zumtu pawl kan tongkhawm aw ding ih cutawkah Bawipa in van hmun ah in hruai lut lai ding ih kumkhua in a hnenah kan um lanta leh ding a si. Cuih ruahsannak neitu kan si. Curuangah tui na tuarmi harsatnak, mangbangnak khan na nun lo buaiter rero hlah seh. Kha na zumnak in vanlam vun cuan hman, Jesuh Khrih a ra cing ding a si. Ngai hman uh, ka ra cing ding, in titu Jesuh kan nei. Ka ra nawn lo ding, i beisei nawn aw hlah uh, in ti sehla a va pit zik em? Pa bik khual tlawng dingin nufa pawl i beisei nawn hlah uh, ka tlung nawn lo ding, in ti sehla ziangtluk in ha kan riahsiat ding. Kan Bawipa Jesuh cun van a kai zong ka ra sal cing ding in ti ho khaw, kan tong aw leh cing ding a si. Ngaitu kan zaten Pathian thluasuahnak in peksak seh.